Señór Prezidente, bele informa ita-nia komunidade kona-ba atividade, kona-ba objetivu, mak ita agora sira la'o iha parte Nuheu. Iha Nuheu ne'e, ita temi dehan kontrolu seel. Ita prepara kondisaun para antes udan mai, kuandu mota boot ne'e, mota ne'e labele tama estraga natar, i labele mós tama ba uma komunidade nian. Ida-ne'e mós atu proteje investimentu fatin istóriku nian, ita sei halo kapela, ita sei halo lutu, mas mós liuliu atu proteje investimentu ba agrikultura nian, ba barrajen Tono, para barrajen Tono ne'e ita sira susar atu hetan estragu. Hanesan tinan kotuk, tinan ida-ne'e, iha fulan Maiu, eh? Abríl. Fulan Abríl ne'e ita iha inundasaun. Mota ne'e tama to'o be komunidade laran, estraga natar, estraga mós fatin istóriku Nunhenu, Rape Nunhenu, entaun autoridade hahú inisiativa ida-ne'e, servisu ho Diresaun Obras Públikas, servisu ho Sekretáriu Rejionál Agrikultura, entaun Institutu, Unidade Jestaun Ekipamentu Rejiaun nian maka agora hala'o servisu ne'e. Maibé rejiaun mós halo servisu protesaun bronze, gaviões, ba fatin 20, 19 maka prontu ona atu la'o. Ohin ita halo lansamentu ne'e iha Nus La'o, 300 meter ne'e, projetu gaviões atu proteje área produtivu ho komunidade bairru sira. Ne'e para mota labele estraga bairru, i mota mós labele estraga área produtiva sira. Planu atu dignifika Nunhenu sai fatin sagradu, mas tender ka sira? Tender ne'e semana rua, semana oin hahú ona. Ita atu halo uluk kapela, ho halo lutu, halo mós fatin casa de banho, i halo ba futuru ne'e, halo mós landscaping, halo fatin ema tuur, halibur, i fatin ba komunidade baibain halo kultura. Tanba ne'e maka ita halo ida-ne'e tanba Nunhenu ne'e fatin ba suku 18. Sira Dili mós dala ruma mai sira Dili ne'e. Sira iha Kefa, Kupang mós dala ruma mai halo rituál, acara rituál ne'e. Tanba ne'e maka autoridade atu tinan ida-ne'e atu halo. Primeiru, sira prepara kondisaun para proteje duni área ne'e. Segundu, ita ba konstrusaun ba fatin. Orsamentu hira mak autoridade Oekusi propoin hodi bele solusiona problema estragus, dezastre. Iha, ba bronze de'it ita parese iha totál kuaze 2 milhões liu. 2 milhões 800 e tal ba protesaun área produtiva ho komunidade bairru sira ne'ebé maka iha poténsia atu hetan estragu. Entaun, ita halo kuaze husi laran tomak, husi Noel Ekap, tun to'o Noefefan, ba to'o Citrana, Oenunu, fatin sira-ne'e ita halo hotu protesaun. Obrigadu barak.